Hi, welcome. It's an if YouTube channel here. Yeah, zikomo kwambiri mwina kungo tsindika muchichewa funso lija loti kodi okuyimirira ni akhala bwanji mmene ayankhira mzangawa. Gwirizano wathu ndoti ku ballot pa president tizakhala ndi president mmodzi oti tonse tizamusapota. Tikapita ku constituency unlike mwina mbuyomu kuti anthu ogwirizana mumapezekaso mukukangana, ife tikuona ngati zimene zosathandiza. Choncho tizasankha candidate uyo amene ali ndi dzitho pakati pa ife awiri, ndipo tonse tizasapota ameneyo, ndipo kupitanso kupa kansala tizayenda chimodzimodzi. Nkhani ya kafukufuku amene atulusa lero Afrobarometer, study imeneyi ngati sindikulakwisa inachitika mu August chaka chino, ndipo ife ngati People's Party ngati mukumbukira it was around the same period imene timalengezesano kuti tachoka kujaku tayima patokha tikupita pa ulendo. Choncho nthawi imene ankapanga kafukufuku ife ngati chipani ndikukhulupirira kuti pa nkhani zoyima chisankho tinali tisanabwere poyera ngati kupereka option kwa Malawi, ndipo titapanga convention yathu pa 7 September ndi pamene tinawapasa Malawi option ina yonena kuti mukayang'ana uku bapenyaniso ife. Choncho mwina ndiyankhe choncho kuti anzathu angati abwereso ndi kafukufuku wina mwina January, February, zabwere nalo ni funso tasungani tizaone pamenepo kuti tili pati. Koma mukayang'ana mkafukufuku muja ndiye kuti ma percentage ena amene ali pamene paja anthu ena ndi aife. Choncho mwina mwachidule ndiyankhe choncho. Nkhani yonena kuti musayina liti, ndikuziwa kuti kwambiri ino tikuyang'ana ma president athu kuti tipange muja zikhalira mwachidule. Mmene ndimalongosola muchizungu muja koyambirira ndimanena kuti migwirizano ngati iyi kawirikawiri anthu takhala tikuyichita mwaphuma kapena mwabefu, andi zosatira zake ndi zimene taziona zachitika posachedwa apa. Anthufe talumidwa nchakuda, koma zimenezo tazitenga ngati phunziro kuti mgwirizano uli ngati banja sumukumana panjapo pofika nyumba pomacha mama wa mwaitana nsembe iya mmayenera kuziwana. Ifeyo tabwera pano ngati ma secretary general cholinga kuti muzitiona m'misonkhanomu tili limodzi, muzitiona m'ma constituency mu tili limodzi, amafunde ndi a People's Party, musadabwe. Koma chifukwa cha phunziro limene taphunzira ifeyo pano tili nawo pakalikiliki okonza pa chizungu amati Memorandum of Understanding imene ikomere aliyense, komanso imene igwire ntchito kupitirira pa chisankho kuti tavota talowa mboma kumapetoko tikapanga bwanji, chifukwa zinazi zimangothera povota ndifake kunapezeka chisawawa chosakhala bwino. Choncho inu tadekhani ulendo utauyamba izi nzenizeni musakayikire dziko.
Akuti musatani kodi? Izindishani? Thokoza kwambiri Honorable Chakame ndi kuyankha pano kwa mafunso. Koma ndikuwa mwena kapena ndikanandatsekera twankhani. Tukapena pali mafunso ina. Chimene machita takasipaka naso one-on-one. I would rather want them to answer you on one-on-one. Famena yankira muzida kuti muzika capture bwino pa camera. Kuti zimene ndezika tuluke na faba wazunkhana tizukuza ifeyo. Honorables, when I was able to cool in that way. Because after this, they're going to do one-on-one interviews so that they can capture very well on their agenda. Don't know for source of the internet. If I can be allowed to curtail the I don't see difference about one-on-one. Kabina, you want to do that now? Do you have some more questions? I think we should do per one-on-one. Yeah. So one bit. Yeah, because it's small and yeah, so tavumilizana tukutinda zambiri zonse zikhapa one-on-one. Tatukoza kwambiri. Yayi apa ndiye pa mapeto pa msonkhano umene utaita na watu wankhaniwo kuti no zadi wakodioko zicha zichoke kumtima. Mapeto pake afusano zoti zikapulukeno pa television ndipa. Thanks very much. Welcome MPC. Ino ndiye muchita nawo yokuzana pa one-on-one yo. So kwambiri that you are here. Nditu titokoze atulankhani nonse tikuthokozeni munabwera mokwanira bwino kwambiri. Koma tisana maliza kwenikweni, let me also ask Honorable Ben Chakame. Do the right job. Yes. In that respect, we are going to choose between the parties the right candidates to represent the right constituency to end up making proper representations in Parliament and put the right ministers to do the right job. That is how a professional government is run. So this is how we are going to choose our candidates for each of the posts, whether they be at local level, at national level, and presidential level. What do you call? What do you call? What do you call? What do you call? Simaseverade takwendera niso mafunde komande mwaona kula anakwendera rukumantha ndi mafunde tachita niso mafunde ndezi makafika kutali nde mafunde timalekera pompo timalekera pompo tipindilekera pomwepo ndeka kawiri koka mafunde pipi zosangalatsa kwambiri zikoma kwambiri for from the main houses that we really wanted, and can I have I think from Times we have guys from Times, we also have guys from Zodiac, we also have a representative from the Nation newspaper, we have representatives from Nibawa television, we have a representative from a radio station which caters to the Christian community, that is Living Waters FM, and the one who is supposed to come online from Nyasa Times is on his way. I've tried very hard to call him. Right now he's actually switched off his phone, but he assured me that he was on his way. Tiri nao pa press conference ya madzulo. Tisanambe zonse ife ndi mtundu umene timaopa chauta, tifuna ndingopempha Bambo Pedro Angrepo kuti atitsogoze mapemphero. Bambo Pedro.